Tripura hasani hapang naikol pangrokno muktriyo tonoi tabu kotor bania klainerok Tiprasa amsani kereng thayo expired engjak mani phalai tongo phiaba ayang bukhak Tiprasa tongkosong lukurok muktri thangjak omahaike expired laijak mani paino phalai tonglayo omahaike expired engjak mani samabai busak kotor deramong derawi man abono tei Shizaya Tiprasa tongkosong lukuro omahaino mangkli kasaifakia mongia arti blok ni bising khobjak atharmura amsayo tamoni hinba atharmura amsani Tiprasa tongkosong lukuro ringsrimungo belaino kelegjak o sepno samungo funangai teleamura ambasa kumargat khobai agortolani kereng amsani bania klainerok expert engjak mani phalai tongmani mangkli kasaifakia kokshil jaka nomkin bujia snamjaka September talni 4 salmari 2022 bisiwo Saiman Kha o nomkin bujiawo sijak tongo tal thamse bini expired amoniya gulo pai thangnai aboniya gulote o maninyo sawi mania phiaba tal thamlai thangai tabuk March mas soliwi tongo haikeno saimani thango oboni expired pai thanga aboni yagulobo mungsa sawi Tiprasa halno nok phangni thani hedogei phalai riwo bania klainerok omahai wansung mungsidra bukha sidra borro Tiprasa tongkosong lukurokno mungsa lamatei khaino tongo obono tei bukhaste naikol phangni bukhaktai mungsa yaprina harjagya aboni bagai teleamura bukhaste samung bedekni tangphangrok omahai raija sayatai samung khlaijak tongmano dakti khe rutugai expire engjak mani rokno muthakna nishaka amsani lukurok bahike khok hengka o pati mungno tei nai di sini mangplibo amba satimo tungbote busia mau sia tago jo kaso haijige kaso ke sabo de lai thami ni hyambo ye tau tungge ke nai ke tungge ma phanai munno pha to tungge amona jara 상바지 이렇게 나이즈마 상바디야 레카포라 그런거 레카포라 그런거 데 나이크 차사 모던 토마스이 아리샤나 데미슨 তো আপনি কি সবসময় এমন দিনে গিয়ে হয়ে যায় না আরে দেশে আমরা তো দেশে আমরা তো সাথে কবর হাও 좀 그래서 제가 자고 마서 가부터 제가 또 데미슨 사이야 시야 정말 시야 이게 딱 너무 짜증나까 시야 뭐야 데미스 시야 짜도 아무에 주보노 시야 뭐야 가로 마도 이제 또 바보 그 딱만 되냐 가게 하나 지금 짜스나 안 답을 뭐 내가 다시 내 나이에 아니 이거는 뭐 미용 내 이게 봐 누로 가이세 뭐짜 사로 그봐 소이 삿마스 가다 কারণ আং সাদে আং লেখাপড়া কই 아 그 그러면 너 줄을 시자야 시야 뭐너 줄을 ঠিক না গইয়া 너 바이 আমি তো লেখাপড়া নাই কিছু 바이디야 좀 봐. 뭐 와이사로 그 사이야 나 거. 비 내가 앞으로 그 사이야 나 거. 야 뭐 뭐세 좀 뭐다. 저게 시야 뭐 짜도 짜도. 뭐 짜만 놓게 예. 브라운 파이노 파이데 사타 사타나. 아버지. 거 আপনিও তো কিনছেন 너야 হে আপনি কিনছেন না 어 আমি কিনছি তো এটা কি ভালো না খারাপ তবে তো বালামি খারাপ তো জানি না মানে এক্সপে কত ডেটটা কত তো তেরো আমি তো দেখছিলাম না এখন ডেটটা দেখেন না আপনি 4 7 তখন দেখলে 4 7 চশমা লাগে 2022